I just feel so much of the love of God flowing. Hallelujah. There's something special that God is doing in our life. Wow, even in Pastor Julian, I just feel special things God is doing. It's like surprises. You know, seperti surprises ketika Tuhan give gifts. We like to surprise people. Yeah, we like to surprise people. I feel that the Lord have a lot of gifts yang still wrap di dalam kado, saudara. And the Lord is giving Pastor Julian here. I don't know why the Lord calls you Pastor Julian, but I think it's me. The Lord gives Achong over here. And the Lord loves you so much. The past few years, maybe the past years has been a heavy journey. But I feel that it's gonna get lighter very soon. Just a lightening of loads, a new season. Hallelujah. How good is God? The Lord is so kind. Kalau ini nggak series Firnomor, saya udah mau khotbah dari Song of Solomon. Wow. I should preach that on me. It's very special. Song of Solomon is very special. When we look at the news are filled with bad news. Yeah, filled with bad news. We look at the keadaan financial world are collapsing at the moment. Banks upon banks collapsing. And then we look at geopolitical punya dunia, saudara. Dan kita melihat bahwa the war that is started in Ukraine with Russia is about, it feels like it's about just to get bigger and bigger. As strong countries are now getting closer. It's a multipolar power. I don't know, you're not as young, you're not as old as me. Tapi back then, waktu saya masih very young, world power is not only one, there were two. Soviet Union was very strong. The US was very strong. There were Cold War. Okay, so not good moments, and when we look at the news, it's not good. Not good. But you know, that's why we have to tune into Jesus. Because when we look at Him, it is good news. There is good news. It's the gospel. The gospel means good news. When you have a lot of bad news, you look to Him, you find good news. Amen. That the Lord will still bless you. Even, bahkan, di tengah-tengah kekacauan dunia. That the Lord can still deliver something good. You know that the Lord is not surprised. Bahwa Tuhan tidak kebingungan bagaimana untuk carry His people through seasons. Extreme seasons. Such as this. These are extreme seasons. Tapi Tuhan tahu bagaimana cara bawa orang. Saudara tahu Daniel? Daniel hidup dari zaman Babylon. Ketika Babylon runtuh, digantikan oleh Persia. You know who stays? Daniel was high official di Babilonia. Tapi waktu kerajaan, the empire crumbles, digantikan dengan Persia. Daniel still was a high official di kerajaan Persia. Because the Lord knows how to bring you through a great changes in season of the world. Amen. But the Lord bless you with a blessing. Amen. You are His people. The world can be confused. But your God is not confused. Karena waktu Nebukadnezar reign, the Lord still reign. Amen. Tapi waktu Darius, Cyrus reign, the Lord still reign. They are small kings. The true king is Jesus. And He controls. You are not controlled by the destiny of the world. Amen. You are controlled by the Father. Amen. Your destiny is in His hand. In the name of Jesus. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Haleluya. Feast.
Ketika anak yang hilang kembali, ada feast, ada dancing, dan ada sukacita. So when you come back to the house of God, saudara, yang Tuhan ingin sediakan, saudara, is a feast. Oleh karena itu ketika kita belajar firman Tuhan is a feast, saudara. Yang mengenyangkan, lalu yang menghasilkan tarian dan menghasilkan nyanyian dan menghasilkan sukacita. So this is the word of God brings peace and joy and dancing. Jadi jangan kaget kalau tahu-tahu Pastor Julian di sini dancing muter-muter when I preach the word. Hallelujah. Nah, the preachings in this church, I believe the word of God asks us to, bahwa we look upon Jesus. Bahwa Jesus is the first and the last and the point of our preaching. Bahwa we can teach, preachers, me, myself can preach many things yang membuat saudara bangkit semangatnya. Okay? But it can be man's effort. You can look to yourself. Like a seminar. That you can look to yourself. Semangat, look to yourself. Tapi this is not what we want to do. Yang kita inginkan saudara is that we want to see Jesus. Don't look at me, look at Jesus. But Jesus will shine his face towards us. Amen. Waktu kita baca firman Tuhan, we look at the face of Jesus. Amen. Dan week to week, we preach with the foundation that is Christ. There is no other foundation, kata Paulus berkata, than that is Christ, saudara. And these next 5 weeks, atau 4, kita membangun sebuah fondasi. That is Christ, saudara. Nah, kita baca dari Roma, saudara. Di Roma 3. Sekarang tanpa hukum Taurat, kebenaran Allah telah dinyatakan. Seperti yang disaksikan dalam kitab Taurat dan kitab-kitab para nabi. Yaitu kebenaran Allah karena iman dalam Yesus Kristus. Bagi semua orang yang percaya. Sebab tidak ada perbedaan. When I first accepted Jesus. Seperti saya ceritakan kepada saudara last week. Tapi saudara, when I first accepted Jesus. I started with so much peace. Ada damai yang di luar akal budi. It's not a natural peace. There is a supernatural peace. Siapa di sini yang waktu you pray the prayer of salvation, you feel such peace. Ada damai sejahtera yang begitu mendalam, saudara. Lalu saudara dari minggu ke minggu, saudara, saya mendengar firman. The word are such a mix. There is one day I will hear about the Father's love. How much the Father loves you. And the Lord wants you back. And I will feel so touched. And then the next week, I will hear about kalau engkau tidak tithe, and the Lord will not bless you. But the curse resides in your house. Bahwa kantongmu akan bolong. Ya kan? Kantongmu akan bolong. Langit akan jadi tembaga. Wah. Menyeramkan. Okay. So I learn about tithing. And then the next coming week, we hear about something else. Lalu, as time goes, saudara, 6 bulan, setahun, saudara, more and more I became saya stay as a Christian, saudara. Kehidupan saya semakin dan semakin berat. And I lost all kind of peace, saudara. Digantikan dengan just heavy burden. And I feel so much, there's a lot of guilt, saudara. Melakukan kesalahan. Guilty as a student, guilty as a wife, guilty as a husband, guilty as a parent, guilty as a mom, not good enough. There are many things that you have not performed. Saudara you are not a good child. Mungkin kalau saudara melakukan kesalahan sesuatu and then you feel like, you just feel guilty. There's a lot of kesalahan yang kita lakukan, saudara. Dan setiap kali saya melakukan kesalahan, I would say sorry, of course ya. Tapi there was a teaching, saudara. It was pengajaran yang dasar, saudara, saya pelajari pada saat itu.
Katanya begini, kalau kamu, if you confess your sin, then the Lord will forgive you. But if you do not confess your sin, maka the Lord does not forgive you. Jadi you have to confess your sin. So I confess my sin all the time. Tapi my sin begitu banyak saudara, begitu banyak dosa saudara. So I have to keep confessing saudara. Karena now we know saudara, firman Tuhan berkata bahkan sebelum kau melakukan tapi kau memikirkan kau sudah berdosa. Saya dengarkan khotbah seperti itu membuat saya tambah wow. Artinya kalau saya udah mikir aja udah berdosa. Oh my gosh. So I have to start to ask sorry, mulai I feel guilty about my thoughts. Now, can you imagine an 18 years old atau 19 years old young man? How many bad thoughts do we have? You will know. I will ask sorry all the time. Hallelujah. Kamu ketawanya paling senang. You have a lot of bad thoughts waktu muda. Hallelujah. Of course, we all do. Puberty. Hormone take over. Oke, jadi so I keep asking forgiveness at church sebelum kita perjamuan kudus. Saudara, back then, you know what the first thing we do? Check your heart. Check your heart. So I have to check my heart. And there's a lot of sin in my heart. Oh, there's anger here, bitterness here, bad thoughts here, pornographic thoughts. Pastilah, yo yang jangan semuanya kelihatan holy gitu. I know lah, ya kan? And then I would ask sorry. So it's very hard to enter the presence of the Lord with singing. It's so much guilt. Begitu banyak rasa bersalah all the time. Salah dengan orang, buat orang marah, everything. I feel so much guilt, saudara. Banyak merasa bersalah. And maybe this is our experience ketika kita mendengar. Kenapa saudara? I think there is something that is missing in the Word of God. Yang bukan in the Word of God ada missing, bukan. Yang being preached ada sesuatu yang something was not right pada saat itu yang saya rasakan. And then the Lord slowly the Lord unveil the gospel, the real, the good news saudara. Yang Tuhan mau reveal kepada kita. Saudara, kalau ketika kita membaca kitab Roma, pada umumnya kita merasa bahwa kitab itu adalah mengenai keselamatan. Oke? Roma 3 ayat 23 kita hafalkan untuk apa? Untuk menginjil, untuk keselamatan, saudara. Bahwa banyak dalam firman Tuhan kita baca Filipi, Galatia, kita membaca itu seperti Tuhan berbicara mengenai keselamatan. Ayat ini ketika kita baca kita kira itu adalah mengenai keselamatan. But that's where we had it wrong, saudara. Bahwa kitab Roma, bahkan kitab perjanjian baru primarily, terutama tidak berbicara mengenai keselamatan. Nanti saudara boleh cek, you can reread the New Testament. Saudara, bahwa primarily terutama kitab the New Testament saudara, perjanjian yang baru berbicara mengenai kebenaran. Righteousness, bukan kebenaran maksudnya benar, maksudnya righteousness. Kebenaran yang daripada Tuhan. Saudara, kita perhatikan ayatnya. Kebenaran Allah karena iman dalam Yesus Kristus bagi semua orang yang percaya. It is the righteousness of God through faith in Christ Jesus for all those who believe. Jadi yang Tuhan berbicara, let it stay ayat ini adalah mengenai bahwa engkau dibenarkan. Engkau menjadi orang benar. The righteousness that is of God through faith in Christ Jesus. Yang Roma katakan di sini adalah ketika engkau menerima Yesus bukan engkau diselamatkan. Tapi engkau dibenarkan. Remember this. It's gonna be important as we progress, okay? Jadi bukan kita diselamatkan, tapi kita dibenarkan. Kenapa saudara? Karena God's problem, God loves you so much and want to save you. Tapi God's problem is not saving you. His problem is that bahwa dia adalah Allah yang adil dan dia tidak bisa menerima dan menyelamatkan orang yang berdosa. Kenapa? Karena dia sendiri yang berkata bahwa upah dosa adalah maut. He cannot, saudara, dia nggak bisa karena dia adalah Allah yang tidak pernah mengambil kembali kata-katanya. Jadi dia berkata upah dosa adalah maut. Dan setiap dosa sekecil apapun adalah kejijikan di mataku.
Itu kata Tuhan, oke, di Yesaya. Oleh karena itu saudara, untuk menyelamatkan kau, the problem here, seluruh yang Yesus lakukan, saudara, the problem is not about saving you. Tapi bagaimana bisa menjadikan kamu orang yang tidak berdosa dan bersih. That is what God is yang need and wanted to give. Adalah bagaimana dia bisa, oleh karena itu saudara, Yesus harus ke kayu salib. Dia harus bleed saudara. Agar apa? Agar kamu bisa jadi orang yang tidak berdosa. I'm so funny with Pastor Julian. Kalau Pastor Julian kalau lagi saya khotbah tunjuk ya, dia kayak student, kayak tunduk matanya dikit gitu. Kayak student kayak takut ditunjuk gitu kan, matanya nunduk dikit. Nah, tadi sampai mana? Bahwa Yesus need to go untuk ke salib dan dia harus mati. Kenapa? Karena dengan darahnya yang menyucikan dan dia membuat engkau jadi orang benar. Oke? So, Tuhan datang ke muka bumi primarily bukan untuk menyelamatkan. Kalau Tuhan dapat membuat engkau jadi orang benar, Tuhan harus menyelamatkan engkau. You understand this? Harus. Kenapa? Karena kalau engkau tidak ada dosa sedikit pun, zero sin, maka you definitely have to go to heaven. Have to. Karena it would be unjust untuk Tuhan mengirimkan engkau to eternal damnation kalau engkau 100% bersih. And that is not his heart and that is not his justice. Oke, kalau Tuhan menyelamatkan engkau by cleansing you, dengan membenarkan engkau. Keselamatan adalah result daripada engkau dibenarkan. Once you become righteous, menjadi orang benar, you're safe. That is yours. The gift is like that, saudara, is in a package. When you are righteous, you are safe. Dan saat ini yang Tuhan lakukan di dalam kehidupanmu, dia memberikan kau the righteousness of God in Christ Jesus, saudara. Nah, seringkali saudara, karena kita salah mengerti bahwa kita kira Yesus mati untuk keselamatan kita, maka seringkali kita diselamatkan karena iman. Kita mengerti kita diselamatkan karena apa? Karena iman. Tapi seringkali kita hidup di dalam kehidupan kekristenan kita, mau diperkenan oleh Tuhan, mau diberkati oleh Tuhan, mau dipandang benar oleh Tuhan, dengan perbuatan sendiri, dengan kekuatan manusia. Bahwa dengan kita tithing kita akan di-bless. Kita kembali kepada hukum Taurat bahwa ketika kita melakukan ini maka my family will be blessed. If I do this then I will be blessed. If I do this then I will akan mendapatkan hukuman. Nah, jadi kita hidup saudara, seringkali kita banyak di antara kita, including myself pada saat itu saudara, kita diselamatkan karena iman. Tapi kita menjalani kehidupan sehari-hari dengan perbuatan dan dengan hukum Taurat. Do you know what hukum Taurat is? Saudara tahu apakah hukum Taurat? Hukum Taurat adalah hukum Tuhan, hukum moral yang tertinggi. Ketika engkau melakukan semuanya yang tertulis, then you are holy. Nah, seringkali saudara kita diselamatkan karena iman, tapi setelah itu kita ingin menjalani kehidupan sehari-hari dengan hukum Taurat. Sedangkan firman Tuhan berkata, sekarang tanpa hukum Taurat, kebenaran Allah telah dinyatakan. Seperti yang disaksikan dalam kitab Taurat dan kitab-kitab para nabi. Now, apart from the law, the righteousness of God has been revealed, saudara. Nah, jadi kebenaran yang Tuhan ingin berikan kepada kita agar kita jadi orang benar di hadapan Tuhan sudah tidak lagi melalui hukum Taurat. Is zero law apart from the law. Jadi artinya apa? It means kita bukan karena melakukan sesuatu di hukum Taurat kita dipandang benar oleh Tuhan. Atau ketika kita lupa melakukan sesuatu atau menyalahi hukum Taurat maka kita dipandang orang bersalah. It's no longer the law. Artinya it's no longer what you do. Bukan lagi apa yang engkau lakukan yang membuat engkau menjadi orang benar atau orang yang berdosa. Saat ini saudara, yang menjadikan kau orang benar adalah apa yang Yesus sudah lakukan di kayu salib. He make you, dia menjadikan kau orang benar saudara saat ini di dalam nama Yesus. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. So you are righteous not because of what you do, but because of what Christ has done. Bukan hanya diselamatkan, artinya hari ini saya orang benar because Jesus has done it for me.
Ketika saya jatuh dalam dosa, apakah saya orang benar? Ketika saya orang benar, saudara, it's because Jesus has done it for me. Tapi the problem is kita sering jatuh dalam dosa, betul nih ya? Haleluya. We sin a lot, okay? We fail, kita jatuh dalam dosa. We watch things we do not supposed to watch, which is Netflix. We failed and we fail, saudara, di dalam kehidupan kita. Now if you sin and then you sin again, this is a problem kan? Kita memang dibenarkan karena Tuhan, tapi kita kenapa nih? Tapi sekarang kalau saudara jatuh, hari ini jatuh dalam dosa, besok jatuh dalam dosa, tapi lusa jatuh lagi dalam dosa. That's the problem with human. Tapi pada saat itu apakah kita orang berdosa? Enggak. Kamu tidak orang berdosa? Amazing. Coba saya boleh bilang angkat tangannya. Kalau saudara besok jatuh dalam dosa, apakah saudara orang kudus atau saudara orang yang berdosa? Siapa yang di sini merasa kalau besok kita jatuh, setelah kita jatuh dalam dosa, siapa yang berkata kita adalah orang berdosa? Boleh angkat tangannya. Siapa yang berkata kita adalah orang kudus? Ada 80% here yang berasa kayaknya it is safer not to answer. I understand you. I understand. Neutral sometimes is better. Sort of. Nah, saudara, firman Tuhan berkata begini. Kenapa ketika kita jatuh dalam dosa, siapa yang Tuhan? Saudara, di perjanjian lama ketika orang berdosa datang kepada bait Allah, the priest sebelum dia memberi persembahan dia harus melihat apa? Orang berdosanya harus bawa domba persembahan. Lalu firman Tuhan berkata bahwa the priest harus melihat dombanya dan cek apakah dia blameless dombanya. Kalau dombanya blameless, maka dombanya disembelih dan orang ini dosanya diampuni. Jadi saudara, setiap kali saudara berdosa, apa yang terjadi? Bahwa the Lord looks at Jesus, the Lamb. Bahwa the Lamb is blameless, spotless. Karena Tuhan terima persembahan itu, saudara, maka you become righteous, saudara. Maka kita adalah orang benar. Walaupun kita sedang melakukan yang benar, saudara. Mana mungkin gitu. Kadang-kadang kita melihat ini, this is so weird. The world says bahwa ini aneh, masa saya orang berdosa saya tetap dipandang benar, how can this be? No, oleh karena itu I hear this preaching bahwa if you do good, if you do bad, ask forgiveness because you are sin and God is not happy with you. Now, ini adalah saudara the wisdom of the world. Kita harus tahu bahwa there's a wisdom of the world, saudara. Seringkali saudara kita merasa bahwa this not make sense, masa saya gak melakukan yang benar tapi saya dipandang orang yang benar. Saya masih berdosa, masa saya jadi orang yang benar. It doesn't make sense. Tapi one day the Lord gave me a picture, saudara. Yang saya dibantu oleh Pastor Julian over here. Belum di sini, belum duduk di sini, oke. Boleh menghadap ke depan Pastor Acong. Firman Tuhan berkata di 2 Korintus ya. Dia yang tidak mengenal dosa, telah dibuatnya menjadi dosa karena kita. Supaya dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Boleh kita diamkan di situ ayatnya. Zach, you can play the music. Play an orchestra, come on. Now, firman Tuhan berkata bahwa Yesus, Acong jadi Yesus ya. Amen. You become Jesus now. Dia gak mengenal dosa katanya. Tapi dia dijadikan dosa. Karena kita. Agar apa? Agar kita di dalam dia, kita yang dibenarkan. Now, artinya pernahkah Yesus berdosa sama sekali? Tidak pernah. Tapi dia dijadikan dosa. Saya yang orang berdosa dijadikan benar. Itu yang dalam theological term, saudara, yang kita katakan is a divine exchange. Terjadi pertukaran. Haleluya. Jadi hari ini saya belum melakukan yang benar, tapi saya udah orang benar. Gimana caranya? Mana mungkin? Mungkin kalau itu tidak mungkin, berarti ini juga tidak mungkin. Yesus pernah melakukan yang dosa nggak? Tidak pernah. Tapi apakah Yesus dijadikan dosa? Dia kayu salib? Yes.
Kalau saudara percaya bahwa Yesus dijadikan dosa tanpa dia melakukan dosa, maka saudara harus percaya bahwa saudara dijadikan benar tanpa saudara melakukan apapun yang benar di hadapan Tuhan. You are righteous not because of what you do. Yesus dianggap dosa menjadi dosa bukan karena apa yang dia lakukan, tapi karena dosa kita ditempatkan. Kita dianggap orang yang benar bukan karena apa yang kita lakukan, tapi karena kebenaran Yesus yang ditempatkan di atas kita. It is not because of what you do. Jadi besok ketika engkau masih jatuh dalam dosa, I want to tell you bahwa it's not kebenaranmu, tapi kebenaran Kristus. So if you believe bahwa Yesus dipandang menjadi orang berdosa, jadi dosa, walaupun dia nggak melakukan dosa, you have to believe. Please believe in the name of Jesus. Bahwa walaupun saudara masih hidup dalam dosa, jatuh dalam dosa, maafkan, saudara tetap dipandang orang yang benar di hadapan Tuhan. Because it's not your righteousness, but it is the righteousness of Christ Jesus in you. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Acong boleh duduk di sini. It still doesn't make sense. So the Lord give me a deeper picture. Okay? Lord give me a deeper picture. Seringkali kita hikmat manusia itu gak bisa sampai. Gak mungkin kalau kayak gini. Kalau kita berdosa ya kita berdosa. Gak mungkin Tuhan memandang berkenan kepada kita. Gak mungkin kita dipandang orang yang berkenan. Tapi sekarang kita perhatikan saudara. For example kalau Acong adalah sebuah bank. Bukan seorang. Dia sebuah bank. Lalu saya mau panggil Tante Nia untuk maju ke depan. Lalu Adel untuk maju ke depan. Nah Acong saudara adalah bank yang tempat meminjam uang. Oke? Now, Tante pinjam ini. Now, oke? Saudara perhatikan ini. It actually happens in the world. Sekarang kalau Adele dia adalah tukang berhutang. Oke? Not true story, I think. Dia ketika dia ingin meminjam uang, dari bank. Oke? Ketika kita berdosa, kita berhutang kepada siapa? Iblis? Bukan, kepada Tuhan ya. Karena itu upah dosa adalah maut. Kita berhutangnya kepada Tuhan, remember. So it's like the Father God, the bank is like the Father God. Dia berdosa, dia diberikan kehidupan, tapi dia berdosa. Akhirnya dia pinjam uang ini, tapi dia harus berikan apa kalau dia pinjam uang? Collateral, sebuah jaminan, dia berikan sebuah jaminan. Sekarang the problem is dia hamburkan uang ini dan dia gak bisa bayar. Dia udah gak bisa bayar. Oleh karena itu upahnya adalah collateral ini. Dia gak bisa ambil kembali. Sama seperti kita ketika jatuh dalam dosa tanpa Jesus, kita jatuh, maka upah dosa adalah maut. Kita gak bisa ambil lagi kehidupan dari Tuhan. Gak bisa. There's no more. Karena kita udah sia-siakan kehidupan kita, there's no more. Oleh karena itu dia yang pegang ini saudara. Now, pertanyaan saya. Kalau ada seorang yang love Adele so much, because it's her dear friends, atau mungkin her child or whatever, saudara, boleh nggak kalau dia datang dan dia berikan sebuah jaminan yang baru? Namanya tukar jaminan, ada pertukaran collateral. Sering kita ya, oke, we go to the notary, kita ke bank, kita tukarkan. Apa yang Adele harus lakukan? Adelia di sini apa yang dia harus lakukan ketika pertukaran ini terjadi? She only need to sign. Am I correct? You only come to the bank just to sign. Saudara bisa ambil your collateral back. This is what happened saudara. Ini yang terjadi in the real world. Oke. This is what we call an exchange of collateral. Ini yang terjadi di kayu salib saudara. Nah, ini yang terjadi di kayu salib bahwa saudara sebetulnya sudah tidak lagi memiliki kehidupan saudara. Your righteousness, you are no longer holy. You are stripped, you are a sinful person. You are sin, you. Tapi saudara ketika Yesus datang, He has righteousness. Jadi dia berikan, dia punya righteousness. Dia ambil hutangnya berarti dong, jadi milik dia. Tapi this collateral dikembalikan. Yang dia perlu lakukan, dia cuma perlu terima. She only needed to say yes. That is when we receive Jesus. Actually what we do is only, we didn't give anything. We just say, where do I sign? You sign here. When you sign, it become yours. Your righteousness, His righteousness become yours. Menjadi milik saudara. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Now. Cuman ada satu saudara,
syarat daripada pertukaran jaminan ini. Apa syaratnya? In the bank. It's good if you do not know karena saudara jarang berhutang. Apalagi collapse hutangnya saudara. Amen. The collateral has to be more expensive, more valuable. If you want to exchange collateral, it has to be more valuable than the previous collateral. Lebih besar dari jaminannya. Sekarang saya mau tanya kepada saudara, apakah nyawa Yesus lebih besar daripada nyawa saudara? Apakah nilai Yesus lebih besar daripada nilai hidup kita? Apakah darahnya lebih besar daripada darah kita? Oleh karena itu Yesus saudara dia berikan yang lebih berharga. Agar dia bisa jadikan kau saudara orang benar. Bukan lagi orang berdosa saudara di dalam nama Yesus. So he paid. Saudara, the problem is this. Kalau kamu kasih kolateral yang lebih banyak artinya is an overpayment. Pembayaran kamu terlalu besar, is an overpayment. Oleh karena itu ketika Yesus mati di kayu salib bukan hanya dia buy your righteousness back. Bukan hanya itu. Tapi dikatakan dalam firman Tuhan dikatakan bahwa he bought all spiritual blessing. Is yours in Christ Jesus. Karena ketika dia berikan, dia gantikan the divine exchange saudara. Ketika dia belikan kolateral ini is too much. And the just father, Bapak yang adil ini, the bank, dia bilang I have to give you more money. Why? Karena it is too expensive. Oleh karena itu bukan hanya Yesus merestore your righteousness. Tapi he bought your all spiritual blessing to be given you righteously in Christ Jesus. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Thank you so much, Chong. Kamu tetap di sini karena disetrap. Haleluya. Oleh karena itu saudara, sometimes kita merasa bahwa oh this is not right. Tapi seringkali saudara, it is because it's human wisdom. Sedangkan kalau tadi kita lakukan, even in the world we do this. And the Lord do this for you. Dia bilang Jesus become their collateral. Their righteousness is gone. Oleh karena itu dia bilang ambil your robe of righteousness. Ambil your robe of righteousness diberikan kepada saudara. So we become righteous. Kalau kita besok berdosa, apakah kita masih orang yang berdosa adik? Apakah kita kalau besok berdosa, apakah kita masih orang besok acong kamu berdosa? Haleluya. Why you smiling like that? If you sin tomorrow, apakah engkau masih orang yang berdosa? Firman Tuhan berkata, haleluya. Karena kehendaknya inilah ketika Tuhan memberikan Yesus. Karena kehendaknya inilah. Next. Kita telah dikuduskan. Karena kehendak Tuhan ketika dia berikan Yesus. Kita telah dikuduskan. Berapa kali? 1 kali. Berapa lama? Selama-lamanya. Ketika Yesus menguduskan kamu dengan darahnya. It is one time. For how long? For eternity. You are righteous once and for all. Besok saya masih jatuh dalam dosa, still righteous. Lusa saya masih jatuh dalam ketidakkudusan, masih kudus. Kenapa? Karena dia yang tidak mengenal dosa, dijadikan dosa agar saudara bisa dikuduskan. Bukan 3 kali, bukan 5 kali, bukan 6 kali saudara. Oleh karena itu dulu setiap kali saya merasa, aduh kuduskan dirimu. Dialah yang perjanjian lama, ada yang berkata kuduskanlah dirimu sebab besok Tuhan mau melakukan hal yang besar kepada Yosua. Dulu saudara saya sering begitu harus kuduskan diri kalau udah mau lihat mau sebuah KKR terjadi mungkin. Saya harus kuduskan diri agar Tuhan melakukan. Karena kita tidak dikuduskan 10 kali, 11 kali, kita dikuduskan cuma 1 kali. Tapi efeknya itu selama-lamanya. This is who you are. You are a holy people. You are holy saudara. Nah oleh karena itu saudara ketika Paulus lagi was upset kepada gereja Korintus. Dia bilang kamu ini yang bener aja. Kamu mau saya datang ke situ. Kan dia marah ya, sedikit upset. Tapi saudara dia buka 1 Korintus dengan berkata apa? Kepada orang-orang kudus di Korintus. Karena Paulus tahu they might do messed up thing tapi they are still sane. Mereka tetap adalah orang yang kudus karena mereka bukan dikuduskan karena perbuatan mereka. Mereka adalah kudus karena mereka adalah orang yang sudah dibeli
oleh darah Yesus yang mahal, saudara. Once righteous, always righteous in the name of Jesus, saudara. Boleh kita ambil this. Adelia akan membantu saya. So this is our life. Hidup kita seperti ini, saudara, oke? Kalau saudara, ketika saudara berdosa, firman Tuhan berkata, dosamu itu merah seperti kirmisi, so dirty. It's so dirty. Seperti ini. Hanya sedikit dosanya. Ada orang yang dosanya kata dikit. Dosanya cuma sedikit. Saya tanya kepada Julian, will you drink this? Kata firman Tuhan di Markus, kamu akan minum racun, tapi kamu tidak akan mati. Prove it. Baik. Nah, saudara, ini yang firman Tuhan berkata, if you follow all the law, kau melakukan seluruh firman Tuhan, tapi kau gagal satu, you are still a sinner. Gak peduli kalau dosanya kamu rasa, kamu only break one law, you are sinner still. Apalagi kalau saya, siapa yang kayak gini dosanya ya? Yang kayak gini. Wow, so much sin. Who is like this? I was like this. So much sin I did. Begitu kotor. You cheated, ya kan? Tetap dipegang bantu. Oh iya, saya yang ambil aja. Tapi darah Yesus seperti ini. Ketika dia menyucikan dosa manusia. When he cleanse us, saudara. Apa yang udah kotor, and the blood of Jesus come. Wow. Dia make us white again. Dia bilang katanya darah, kamu bisa merah. Dosamu walaupun merah seperti kirmisi, aku akan jadikan putih seperti salju. So the Lord wash us. We become clean. But this is what is more powerful. Tapi what if I sin again? And then I sin again. Tuhan bilang, you will still be clean. But what if I sin more? I fail again. Tuhan bilang, but you are still clean. Lord, but I sin even more and even more and even more. I'm sorry, I'm trying my best. But I fail again. But you are still white. Karena kamu dikuduskan satu kali untuk selama-lamanya. Kalau bayi clean, pemutih, mempunyai kekuasa seperti ini. Come on. How much more is the blood of Jesus? Saya mau tanya kepada saudara. Waktu saudara orang berdosa, saudara gak menerima Yesus. Saudara lakukan hal yang benar. Saudara walaupun berdosa tetap lakukan hal-hal yang benar dong ya. Gak jelek-jelek banget, adalah persembahan atau apapun yang kau lakukan sendiri. Aduh, kesian banget nih orang di jalan ini kayaknya udah kudukan. Kasih duit gitu kan misalnya. Tuh benar. Tapi apakah itu jadikan saudara orang yang benar di hadapan Tuhan? Tidak, because you're still sinful. Only Jesus. Nah sekarang kenapa kita merasa kita yang sudah benar dengan perbuatan dosa kita bisa pindah kembali jadi orang berdosa. Sedangkan kita orang berdosa mau lakukan benar seperti apa? Without Jesus still sinner. Dengan the same logic. Saudara yang udah righteous di dalam Tuhan. No matter what, how you fail. It will not change who you are. You are righteous in Christ Jesus. Saudara kudus satu kali untuk selama-lamanya. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Karena kalau kita udah disbang saudara. Disbang, come the bank. Ini banyak perumpamaan hari ini, oke? So that you understand, so we can understand this together. Kalau saudara, bank ini, you are always jadi contoh the sinners, oke? Now, kamu kasih ke Adel. Kalau dia pinjam uang, oke? Dia pinjam uang, terus saya yang bayarin. Pertanyaan saya, can the bank ask for more payment? Your parents come to the bank and pay for you.
It would be unjust for the bank to ask for more payment. Benar kan? Nggak adil. Kalau dia ini bank penjahat artinya. Kalau dia masih mau minta uang dari saudara. What make you think? Kalau Tuhan, the Father udah menerima persembahan Yesus, dia masih mau minta bayaran daripada saudara. For your sin. Pay for your sin. Pay for your sin. Pay for your sin. He will be an unjust God. Dia akan menjadi Tuhan yang tidak adil. Kalau dia setelah menerima pembayaran yang sempurna dari Yesus, masih meminta bayaran dari saudara. He will not do that. Oleh karena itu ketika dia menerima pembayaran ini, dia bilang, I declare you holy once and for all. Because he's a just father. He's a just judge. Karena dia adalah hakim yang adil. Dia bilang, aku udah terima bayarannya. I will not ask you for more. You are free. And whom the Son has set free is free indeed. Ketika kamu udah bebas, kamu benar-benar bebas. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan? Stay here. Stay here. Hallelujah. Woo, there's a freedom in the house of God. Amen. There is freedom. Oleh karena itu saudara, hari ini ketika saudara masuk ke dalam hadirat Tuhan, you do not need to check your heart. Gak perlu. Just come. Because your sin has been paid for. What if you sin tomorrow? Paid for. Your past has been paid for. Your present sin has been paid for. Your future sin has been paid for. Everything has been paid for. You are righteous once and for all. Now. Hallelujah. Pastor Ishak. Now. I want to ask Acong. Kalau kayak gini, if this is the teaching, is very dangerous. Kalau orang tahu kalau dia berdosa tetap menjadi orang yang kudus di hadapan Tuhan, akankah dia tambah berdosa? Sekarang I ask Acong, you understand this teaching? Why you smiling like this? Hallelujah. Sekarang saya mau tanya, now that you know, besok kamu berdosa, kamu adalah orang kudus. Karena once and for all. Do you want to plan sin for tomorrow? No. I'm not. I don't believe you. Really? Besok kamu jatuh dalam dosa. Kau masih kudus. Still pleasing. Yakin kamu malam ini gak mau planning what to sin tomorrow? No. No. This is weird. Artinya gak harus karena takut dia baru bisa melakukan yang baik untuk Tuhan. Artinya apa yang Yesus katakan itu benar. But those who are forgiven much can love much. And that is what he does. Saudara, dia berikan hidupnya padahal dia tahu dia orang kudus. But he sacrificed his time for the Lord. Because you do not give it out of fear. You become a pastor not out of fear kan? No. Thank God. I felt relief. Tapi saudara, he do this out of love. Padahal dia tahu besok dia tetap kudus kalau dia jatuh dalam dosa. Tapi he choose. He try his best. Walaupun mungkin jatuh. Tapi he wants to do what is good. You know why? Karena hatinya sudah dibeli sama Tuhan. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. Thank you Song. You still stand here. Hallelujah. You stand here so long. Tapi saudara, tadi saya cerita. Seringkali kita suka minta maaf kan sama Tuhan. Saudara sadar gak? Betapa kita hidupnya gak dalam iman tuh kayak gini. Saudara sadar kan? Sadar. Saudara kalau dosa kecil, minta maafnya bentar. Kalau saudara dosa besar, saudara minta maafnya lama. Misalnya ada orang yang saya sebel, ya kan? Dulu kan kita ngomong jorok ya, kotor gitu, atau marah-marah, monyet gitu kan. Ya. So, kalau sekarang kita udah Kristen, mungkin dia injek kaki saya. Mungkin kan kita akan, I feel hatred. Tapi karena kita udah Kristen, kita tetap marah, kita kesel, kita mungkin bilang sama dia, tapi kita halus. Muka kamu kayak monyet ya. Paling gitu. That's as far as I can go. But I feel guilty. Pulang. Saya minta maaf, tapi karena dosanya kecil, saya minta maafnya dikit. Aduh, maaf Tuhan. Kita nyetir, kurang ajar itu. Ya kan? Oh karena minta maaf. Oh sorry God. Langsung berasa enak. Tapi saudara sadar, maybe if you do something very bad. At night you do something very bad. For half an hour, for 1 hour, you sin.
Mungkin man, you sin in the darkness. Only God knows what you do. After that you say, sorry God. You don't feel nice. You have to like, I'm really sorry. I will never do it again. I promise I will never do it again. God, I'm really, really sorry. This is the last time I will do it, Lord. I'm really, really sorry. And then you feel nice. Beda berapa detik minta maafnya. Kenapa? Karena we don't live by faith. We live by feeling. Itu namanya forgiveness by feeling. Kita baru merasa diampuni. Enak nih udah enak nih. Udah berasa diampuni. But this is not from the Bible. What the Bible say is, before you say forgive me, you already righteous once and for all. Masih gak kita minta maaf? We ask forgiveness bukan karena kita ketakutan. Kita minta maaf walaupun kita sudah dikuduskan. Because we love our parents. We love our daddy God. We love. That's why we say, even when we say sorry is pure. Bukan karena kalau kita minta sorry baru diterima lagi. No. Even when we say sorry it's pure. Because we don't want to do this again. God, you look to God in Jesus name. Seringkali kita masih berasa bersalah. This is the problem. Saya udah mau tutup sebentar lagi the worship team. Are you ready? Saudara, seringkali kita masih berasa bersalah karena ini. Acong kembali. Sit down, you become a rich person now. Mana uangnya? Oh, how come you have all the money? Sekarang si Acong nih ya, dia pinjamkan 100 juta kepada Adel. Karena dia adalah tukang hutang. Dia gak bayar. Terus Acong sebagai teman, oke, sebagai teman, bukan bank. Sebagai teman dia telepon Adel. 3 years pass. Del, udah lama gak hangout. Let's hang out. Adel, mau apa enggak? 3 tahun belum bayar. Di tag sama Acong, langsung takut. Kenapa? Karena ada hutang di hatinya. There is debt in his heart. Ini yang namanya guilt, rasa bersalah. Sekarang ada orang yang baik kembali, it is me now. I pay kepada Acong, Cong I pay you 1M. Much more, seperti Yesus, I pay you. Tapi gak ada yang bilang Adel, dia masih berasa bersalah gak? Masih. Sekarang kalau ada orang yang bilang kepada Adel tapi bilangnya kayak gini. Utang you kayaknya udah dibayar. Tapi you still mungkin bayar dikit-dikit. Acong masih telepon. Dia masih berani datang. Iya, seringkali that's what the church preach. Seringkali ini yang gereja preach. When I come to a retreat, as a young person, I sit there. Oh, the Father's heart. I love you Jesus. Lalu di sesi ke-6 retreat, what is your sin? Terus kita dikasih kertas, true story, checklist your sin. Untuk apa? Untuk di before. Wah, jadi kita sesi pertama we so enjoying the sesi ke-6, what is my sin, what is my sin, what is my sin. Sebelum saat teduh, what is your sin? Sebelum communion, what is your sin? Check your heart. Ada gak motivasi yang salah ke gereja? You have wrong motivation to the church, come still. Because the kid waktu dia balik ke rumah dia mau minta makan, bukan mau ketemu papanya kok. Dia bilang saya mau minta makan katanya. You come karena the Lord knows how to change you in your time. In his time in Jesus name. Now, tadi ngomong sampai mana? Nah, the church seringkali mengajarkan apa yang kita katakan namanya mixture, campuran, biar aman. Untuk aman. I understand why. Because I'm a pastor too. You have never seen me preach tithing under the law. I used to. You will tithe. I tell you, you will tithe. You will tithe. You will run forward and you will say, take my tithe. Tapi for me, the preach only grace. Bahwa saudara bukan dikuduskan, bahwa saudara bukan diberkati because of your tithe. Because the Lord will bless you still because he loves you. That means I also have to trust God. For God to work with him. Now, seringkali kita gak bisa bedakan karena ada mixture yang terjadi. Setengah grace, setengah law. Tapi firman Tuhan berkata, apart from the law, you are made righteous. Tuhan gak mau saudara hidup di Gunung Sinai, pindah ke Gunung Sion. Hidup di Gunung Sinai, pindah ke Gunung Sion. Tuhan mau kamu hidup di Zion, the new
covenant, saudara. You are a son, no longer slave. You are condemned, no more. Now, there is therefore, sekarang tidak ada lagi penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus, saudara. For the Lord is not counting your sin. Tuhan tidak sedang menghitung. Jadi waktu Tuhan duduk, saudara, Tuhan gak lagi hitung dosa kamu 1, 2. Seperti saya dulu hitung. Mungkin saudara juga hitung. Dulu saya diajarin, saudara, oh my gosh, saudara, bahwa kalau saya Acong sama Adel ngapain di sini ya? You can sit down. Ini uangnya siapa nih? Perhatikan itu, I think that's the church money. Someone please keep an eye on Pastor Julian over here. Haleluya. Saya udah lupa ngomong apa, but and the voice of condemnation bahwa you are guilty is not from the Lord. Saudara perhatikan ayat ini. This is the last verse yang saya mau kasih kepada saudara. Abel. And to Jesus. Next. The mediator of a new covenant. And to the sprinkled blood. Which says better things than the blood of Abel. Kepada Yesus, perantara perjanjian baru. Dan kepada darahnya. Yang berbicara akan hal-hal yang lebih baik dari darah Habel. Maksudnya apa? Saudara ingat dulu Kain bunuh Habel. Darah Habel jatuh ke tanah. Next, ini yang Bapak katakan. He said, Tuhan berkata, what have you done kepada Kain? The voice of your brothers is crying to me from the ground. Suara daripada darah adikmu tuh berbicara kepada aku. Now you are cursed. Sekarang kau dikutuk. Which has opened its mouth to receive your brother's blood. Karena ada darah adikmu di situ. Dan darah adikmu berbicara. Apa yang darah adiknya katakan? Justice. Hukum Kain. Ya kan, karena Tuhan dengar suara adiknya, lalu dia curse Kain. Artinya the voice of the brother say vengeance. Minta keadilan. Dia berbicara lalu di curse. Ketika suara Abel, darah Abel berbicara, dia curse Kain, saudara. Tapi kalau kita kembali ke ayat tadi, tapi Jesus is the new mediator back. And to the sprinkled blood, ini darah Yesus. It says better things. Better things. When you are guilty, the blood of Abel would say justice, curse him. Tapi the blood of Jesus say forgive her, bless her, don't curse her from the ground. And the blood of Jesus, you are not under the blood of Abel. Saudara gak ada di bawah darah Habel. You are under the blood of Jesus. And it says forgiveness. It says you are a son. It says I want to bring you near. It says you are for, kau dikuduskan one time. Untuk selama-lamanya. It says you are cursed. Jangan dikutuk. Tapi you are blessed in Christ Jesus. With all spiritual blessing. And waktu saudara berdosa, kalau ada kata-kata tuduhan yang membuat kau berasa tidak layak. Engkau berdosa, engkau dikutuk, engkau rusak, engkau semuanya itu is not from the Lord, because that is not the voice of the blood of Jesus. And the blood of Jesus say you are forgiven. Satu kali, selama-lamanya engkau dikuduskan. One time, forever, saudara. You are condemned no more in the name of Jesus. Boleh kita beri kemuliaan kepada Tuhan. I want to invite you to stand up. Hallelujah. Hallelujah.
never imagine your love is all that I need. So Lord, I receive your loving kindness and grace for me. So I just want to tell you, Baba, this is your destiny. Once you receive Christ, you are destined to be a righteous person forever. You cannot undo your righteousness now. No matter what you do, you are beloved. Hallelujah. You are righteous. Does it mean that we want to go out and sin? No, the Lord will give us a heart. Tuhan akan berikan kita hati. Who walk with Him. He's a father now. Waktu saudara jatuh, Dia gak biarkan tergeletak. Tapi not because you want to be accepted. You are already accepted. That's the thing. You do not do good to be accepted anymore. You are already accepted. Now whatever you do is pure. Now whatever you do is not because God will judge you. Whatever you do now is pure out of your heart. You want to do good because out of love. Hallelujah. And the Lord look at you. Tadi saya mulai dengan Song of Solomon. Ketika the bride melihat, ketika the groom melihat the bride, dia bilang, how beautiful you are. Oh, how beautiful. Dia ulang 2 kali. When the Lord sees you, He say, how beautiful you are. Oh, how beautiful. Kenapa? Karena saudara udah dibersihkan. There is no spot in you. The groom said, there is no spot upon you. That's how when God look at you, dia bilang, you are blameless. There's no spot in you. Oleh karena itu the Lord is pleased ketika Dia melihat kehidupan saudara. I know you still fail, you still fall, you still trying. The devil would see your sin and forget your name. The Lord will not. The Lord will remember your name and throw away your sin. He calls you not by your sin. He calls you by your name. He knows you. Saudara, kalau menghadap kepada Tuhan, bilang, Tuhan, saya banyak dosa ABC. And the Lord say, I know. But still I died for you. I have paid it all. And if the Son has set you free, you are free indeed. No longer earning, okay? You cannot earn God's love. The only person that loves us purely, you know who that is? You don't know? It's the Lord. You know why? Even your wife, even your husband, even your parents do not know the inner thought. Saudara pernah pikir yang buruk terhadap istrimu? Jangan dijawab. Mungkin when you're angry, mungkin 3 hari berantem. Maybe there's in your mind pernah enter, divorce is an option. Mungkin. I don't say this is true, okay? Ini cuma nunjuk, cuma jadi contoh, okay? Maybe. But your wife do not know the thinking. But the Lord knows. And the Lord love you still. Jadi you know bahwa love yang kita miliki dari manusia, whoever it is, it cannot be as pure as the Lord's love. Karena they will never know what you think about them. My mom orangnya kayak gini banget gitu ya. If your mom knows, I love my mom very much. But if my mom knows everything that I have think, I think it's very struggling for her. Even husband, even wife, even children. Tapi this is the Lord. He knows everything. You're angry with Him, you mau tinggalin Dia. You with God knows what you do. Alone time. Hah? Ini kenapa ketawa nih Alex? Your alone time ya kan? But the Lord stays still. I know everything that you do. Still I love you. It's the purest kind of love. It's the purest kind of love.